Чӑваш Енре пӗчӗк тата вӑтам бизнес мӗнле аталанать? Усламҫӑсене паян патшалӑх пулӑшма хатӗр-и? Ҫак ыйтусене регион ертӳҫи Олег Николаев предпринимательсемпе сӳтсе яврӗ. Тӗлпулу суту-илӳпе промышленноҫ палатинче иртрӗ. Пӗчӗк тата вӑтам услам аталанӑвӗнче йывӑрлӑхсем яланах пур. Ал ҫавӑрса яричченхи тӗрӗслевсем те, конкуренци те, ура хуракан ытти чӑрмав та нумай. Кӑҫалхи ҫул тата усал чир сарӑлни те суту-илӳ ӗҫӗнче тӑрӑшакансене пысӑк чӑрмав кӳнӗ. Эпир 25% сахалрах продукт кӑлартӑмӑр. Ҫав коронавирус пире, конечно, питӗ ура хучӗ. Экономика ӗҫлеме пуҫласа каймарӗ-ха. Ҫавӑнпа, наверное, ҫавӑн пек тесе шутлатпӑр эпир. Ҫак ыйтӑва татса парассинче бизнес, наука тата влаҫ пӗрлешсе ӗҫлени пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулма пултарать. Чӑваш Енре кӑҫал тӗрлӗ аталану шухӑшне шута илсе Аслӑ экономика канашӗ йӗркеленӗ. Ятарлӑ программа ҫирӗплетсе тӗрлӗ ял-хула шайӗнче республикӑн ҫитес 5 ҫулхи аталанӑвӗн ҫулне палӑртнӑ. Вӑл мӗнле пурнӑҫланнине специалистсем вырӑна ҫитсе асӑрхаса тӑрӗҫ. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Анатолий Аксаков ҫакӑн евӗр документсем халӑхшӑн ӗҫлемеллине каларӗ. Ку документа халь депутатсем законпа йышӑнсан вӑл полка ҫинче выртмалла мар. Халӑха тата бизнеса пулӑшмалла. Регион ертӳҫи Олег Николаев усламҫӑсене патшалӑх паракан ҫӗнӗ пулӑшу майӗсемпе паллаштарчӗ. Республикӑра халӗ пӗчӗк бизнесра вӑй хуракансен тӑкакӗсене саплаштармашкӑн кӑна 60 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Промышленноҫпа энергетика министрӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Сергей Лекарев регионсенчи промышленноҫ программине аталанма май паракан федераци конкурсӗ ҫӗнӗрен ӗҫлеме пуҫламаллине аса илтерчӗ. Ҫулталӑк вӗҫӗнче усламҫӑсенчен заявкӑсем йышӑнма тытӑнӗҫ. Тӑрӑшсан Чӑваш Ен экспорт калӑпӑшне те ҫӗнӗ шая кӑларма пултарать. Хальлӗхе вӑл 200 миллион долларпа танлашать. Тӗлпулура производствӑна аталантарас тесен промышленноҫ кооперацийӗсен центрне тумалли пирки те калаҫрӗҫ. Тӗрлӗ кластер тӑкакӗсене патшалӑх 50% таран саплаштарма пултарать. Олег Николаев вара нумай пулмасть инвестиципе услам аталанӑвӗн координаци канашне тумалли ҫинчен хушу кӑларнӑ. Ятарлӑ ушкӑн халӑх сӗнӗвне шута илсе кирлӗ йышӑнусем тӑвӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Владимир Синдеев.